Tuzingka hi bantukin Pathian nih damnak thlua kan chuah i a biakinn thiang hmunkhat te ah amah thangṭhat kho dingin kan nunnak cio lam a kan hruai caah tuzingka caan ah hin Pathian min ka thangṭhat i a rak chuakmi nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka nei. Pathian nih thlua in chuah ko hna seh ti kha a hmasa bik ah van chim ta ka duh. Nihin hin Pathian rian Khrihfabu ah rian ka ṭuannak hi kum kua si ve cang i vialte chung hi Khrihfabu member nan dihlak siseh, ṭuan hawi hna siseh, cun Khrihfa upa in nu upa in siseh, cun mino le CE siseh, member dihlak nan dawtnak hi kei le kan innchungkhar cungah hin a ngan tuk hringhran. Thla nan kan campiak zungzal. Cun nihin ni caan tiangah rawl lo ti loin kan um lo i vialte thluachuahnak hi Khrihfabu nih nan kan hrawmh tikah hin kan i lawm tuk. Kannih hi Khrihfabu ca hin kan ṭhathnemnak le kan santlaihnak hi a va um tuk lem lai lo nain cun Khrihfabu member nan dihlak cung zongah hin zeihmanh kan tuah khawhmi a um lo nain hi ni caan tiangah Pathian nan ṭihzahnak le Pathian dawtnak he Khrihfabu innchungkhar taktak in ni ni caan tiang kannih zong kan innchungkhar tein kar kan hlang kho ve i nihin ni i ka lungthin a um ngaimi cu Khrihfabu hi ka chungkhar taktak an si ko ti khi ka lungthin ah hin a um kho chin lengmang. Cu bantuk cu ka lungthin in a van hngalh khawh tikah hin ka ruahmi cu aw hi Khrihfabu hi vawlei thar Pathian nih vancung sinak he hi vawlei cung i Khrihfabu a thawk tikah Khrihfabu cu zumtu vialte kan umnak si i Khrihfami vialte kan i pehtlaihnak hi kan vawlei thar taktak cu a si ko i cucu nihin ni caan ah Emmanuel Baptist Church Khrihfabu chung i kannih chungkhar zong kan ṭhutdir tikah hin chungkhar mi taktak bantukin nan kan dawtnak kan hmuh tikah kan i lawm tuk ti hi van chim ka duh. Cun ka ṭuan hawi cung zongah lawmhnak tampi ka nei i ka luhka in nihin ni caan tiangah anmah lamhruainak le ruahnak cheuhnak le cun fim chimhnak siseh anmah sinah thil tampi ka cawng i cu bantuk i ṭuan hawi bochan awk a tlakmi rinchanh awk a tlakmi Hakha khuachung zongah bochanmi an si i annih sin i rian ka ṭuan tikah hin kaa miak taktak ti hi ni ni caan zong a van chim ka duh i hmaithlak hin cun rianṭuannak kum hra chungah ka lut kho ve lai i i kum hra in a pinlei vialte zong hi nan thlacamnak kan herh zungzal, nanmah nunchimhnak le ruahnak cheuhnak kan herh zungzal i nifa tein Pathian sinah kannih chungkhar zong thla kan campiak rih ko u ti kha lunglawmhnak he a hmaisa te a van chim ta ka duh. Tuzingka hi Pathian thlarau nih vawlei vawlei nun aa palhnak a kan hngalhter ning kong Johan Thawngṭha nih a ṭial i Bawi Jesuh Khrih nih a kan chimhmi cu vawlei mi nih sualnak le dinnak le biaceihnak ah an ruah ning le an ruah ning a timi ah hin an tuah ning ti zong khi a sullam si ko tiah keimah nih cun ka ruah i minung cu kan ruahmi lawng kha kan tuah, kan ruah kan lung a ummi kha kan tuah zungzalmi cu a si. Cu bantuk sualnak le dinnak le biaceihnak kong i an i palhnak hngalhter rian kha Pathian thlarau rian a si tiah a kan chimhmi a si. A sullam cu Pathian thlarau nih hin vawlei a nunning hi naa palh ti kha a lung a fianter kha anih a rian si ti kha Baibal ca nih a kan chimhmi Johan Thawngṭha nih Bawi Jesuh Khrih nih a chimmi bia a hun ṭialmi a si. Bawi Jesuh Khrih nih Johan Thawngṭha ṭhiam ah a chimmi cu ka Pa nih a ka thlah bantukin kei zong nih kaan thlah ve hna tiah a ti. Cucu a rian ngan bik le a mission ngan bik aa chiahmi si. A mission ngan bik cu a pa nih a thlahmi rian lim a si i anih i a biapi bik a chiah vemi cu a zultu vialte amah a zumtu hna kha pumkhat pumkhat te an si khawhnak dingah thla a campiak hna i hi vawlei cungah hin ka pa nih a ka thlah bantukin kei zong kaan thlah ve hna. Vawlei ah zei ruah dah thlah kan si? Zei ca ko ah dah hin vawlei ah hin Pathian nih a ka chuahter hnga? Vawlei hi kan nun hnawhchan hi zeidah si hnga ti hi tuzingka hin bia i hal ṭi hna u sih tiah sawm kan duhmi hna a si. Caan tampi ah zumtu lila nih kan ruah palhmi cu vawlei cung hi kan nun hnawhchan cu a zungzal Pathian thangṭhat a si tiah an ti. Naite i kan tonmi cu siangkai zong a huam ti lo. A rian aa phuak dih i a siangkaimi zong aa phuak i kei ka rian cu hlasak thangṭhat rian si a ti. Asinain zungzal in dong ti lo hla va sak peng timi khi a sining te hei ruah ahcun cucu Pathian nih thangṭhat tiah a kan ti duh piakmi a si hnga maw ti zong khi cu kong ka theih tikah keimah lila khi bia ka hal ṭhan. I zumhnak lei ah hin an chim tawnmi cu vancung ah hin a zungzal in Pathian kan thangṭhat lai ti kha an chim tikah hi kong ah micheu tampi nih biahalnak an tuah tawn. Vancung ah zungzal cu hlasak ka huam lai lo. Vei Dr. Cuai Sang a chim a chimmi biaroling bantuk cun vancung ah tennis queen le kan nu an um lo cun kai ka huam lai lo a ti bantuk phun khin. Asinain cucu Baibal ca nih zungzal vancung ah cun thangṭhatnak hla kan sa lai tiah a kan chimh tikah hin Pathian a sinak le a lianhngannak vialte hi kan chim zungzal lai ti hi a kan chim duh deuhmi a si lai ti hi ka ruahmi a si. Zeicahtiah biathlam i a kan chimhmi cu kha vanram, vanram thar, Jerusalem thar, vawlei thar kong an chim tikah hin zungzal Pathian he a mi hna cu an um lai ti kha a kan chimhmi a si. Ni ni caan ah hin kan pawngkam ah biaknak pahnih nih a kan karcih i Buddhist biaknak le Hindu biaknak nih a kan karcih. Caan tampi ah kan i hngalh lo kar ah hin an sinin nun kan i cawnmi tampi a um. An, sun, an sinin an ruahnak bantukin kan biaknak chungah kha bantuk ruahnak in kan ruah caan zong hi a um ṭheo lai ti hi ka ruahmi a si. Cu chungah cun sualnak kongah Bawi Jesuh Khrih nih a chimmi cu Sualnak kong ti ahcun keimah an ka zumh lo caah an palh ti. A sining te hei ruak hmanh law ni ni caan ah sualnak kan timi vialte khi a va tampi ko lai. Asinain Bawi Jesuh Khrih bia cu keimah an ka zumh lo caah Johan siseh Paul nih sualnak kong an chim tikah hin a Greek holh in cun hamartia ti si i a sullam cu tinhmi nganh tinak si. Jesuh Khrih keimah an ka zumh lo ca hin an nunnak nih aa tinhmi an nganh ti khi Johan cauk nih a kan chimh duhmi a si. Jesuh cu vawlei ceunak a si. Cu bantuk ceunak a neimi hna, a zummi hna cu mui lakah an i chok ti lo tiah a chim tikah a chim duhmi cu nunnak kan i palh timi kha muihnak chung i zeihmanh hngal lo i kan vahvaih bantuk khi a si. Cun Paul nih fiang tuk in a hrilhfiahmi cu na nunnak taktak cu Jesuh Khrih a si a ti. Hi bantuk bia hi Khrihfa lawng nih kan chim. Hei tuak hmanh law keimah ka nunnak hi keimah ka si lo i midang pa a si timi cawnpiaknak cu Buddhist nih an i cawnpiak tikah hin Buddhist nih an i cawnpiakmi cu hi vawlei cung hi nganfahnak a um zungzal lai ti khi a si. Annih nih an ruahmi cu vanram timi nirvana timi zong ah khin kha a chia le a ṭha timi cu an i pai zungzal lai, a chia le ṭha ti cu a um peng ko lai ti khi si. Cu bantuk ṭhatlonak a chuahtertu cu keimah timi duhnak, duhfahnak in a chuak. Cucaah cun hi keimah timi hi kan tei kan hloh khawhnak ding ca hin kan i zuam hau ti kha an i cawnpiaknak an lam cu a si. Asinain anmah Buddhist lila nih an chimmi cu cu bantuk lam a phan khomi hi kanmah Buddhist chungah hin mi tlawmte lawng nih an phan ti si. An i cawnpiakmi ahcun nihin ni ah thil ṭha na tuah lai, na tuahmi kha Pathian nih an zoh an zohpiak lai i hi na, na ṭhatnak kha zoh in hmailei nunnak timi khi ni ni caan ah kan thi lai, kan thih hnuah hmailei nunnak ah kan va chuak ṭhan lai. Khi kan va chuah ṭhan tikah nihin ni na tuahmi vialte ṭhatnak kha zohchih in hmailei na nunning kha laksawng pek si lai. Cuticun naa mer nunnak kha aa her lengmang aa her lengmang lai i a donghnak vanram an timi cu ruahnak zong a um ti lonak hmun khi a si. A ruang cu hi kan lungthin ruahnak nih hin vawlei cungah duhfahnak a chuahter i cu duhfahnak nih cun ṭhatlonak a chuahter. Cucaah kha vanram kan timi cu ruahnak a um ti lonak hmun si lai ti si. A sullam cu Pathian zong a um ti lai lo tinak khi a si. Bawi Jesuh Khrih nih hin keimah nan ka zumh lo si ahcun nan nunnak zong aa palh i nan i tinhmi zong aa palh i nan i ruahchanmi vanram zong aa palh ti khi a kan chimh a si. Hindu biaknak nih cawnpiakmi cu ni ni caan ah hin Hindu biaknak nih an zumhmi Pathian an ngeihmi hi million 330 leng a si. Tanpawng, tongya tongse, Pathian ngaih timi cu a zei khi dah Pathian an va biak lai ti kha khuaruahhar ngai si. Cu i annih nih an chim duh deuhmi zong cu zeidah a si ve ti ahcun nunnak na ngeih a si ahcun a sullam cu Hindu pa kha ra lai na sinah an ti laimi cu Hi vawlei cungah hin ka um ko ti hi na zum maw tiah an hal lai i ka zumh ko na ti lai. Cu tikah an lehmi cu a peh laimi cu cucaah cun na um caah hin nangmah hi Pathian na si tiah an ti lai. Nunnak a neimi paohpaoh an Pathian a si dih. Cucaah cun million 330 Pathian an ngeihnak zong cu a si. Kha an ruahmi pinah pakhat an ruahmi cu zeizong vialte semtertu a um i cu semtertu kan i Lai holh cu kokek va ti usih. Kha kokek semtertu chungah hin nunnak vialte hi tin aa let thal i cu vial cu si ko ti kha si. Kokek phung chungah hin nunnak cio zong hi aa thok i cuticun kan i mer lengmang i cu nunnak in cun tihin a kal lengmang ko lai. Tahchunhnak ah Trump cu na thaw dih i asinain a kho ṭhiamṭhiam. A ci na thah khawh lo kha si lo. Kha kokek sinak ah khan belh le hramh kha a sinak chungah a rak i tel. Amah le caan tein a chuak ṭhan, a nung ṭhan lengmang lai. Cu bantuk in cun minung zong hi kha kokek phungpi chungah cun pakhat cio te nunnak a neimi kan si. Cute cun kan thi lai, kan chuak ṭhan lai, kan thi lai, kan chuak ṭhan lai. Cu vial. Cucaah na nunnak ah a herhmi cu Hindu nih an i cawnpiakmi cu na nunnak nih aa tinhmi ah a pakhatnak ah rumnak. Rumnak i kan chim duh deuhmi cu phaisa a si ko. Kan nunnak hi phaisa lo cun zeihmanh a si khawh ṭung lo tiah tangka rumnak a biami Cu i a hrampi cu zeidah a si ti cun keimah timi, keimah duhnak, keimah nih zeidah ka tuah lai timi, keimah in aa thawkmi nunnak kha a si. Asinain kannih Khrihfa mi hna kan i cawnpiakmi cu atu nangmah kha dawkaw Pathian na zumh le cangka tein nangmah na si lo ti kha a si. Jesuh Khrih a si ti kha a si. Jesuh Khrih nunnak kha na chungah aa hrolh i ka chungah aa hrolh i cu nunnak in cun hi vawlei cung hi kan nun awk a si ti hi Bawi Jesuh Khrih nih keimah an ka zumh lo caah vawlei nih sualnak kong an ruah ning kha aa pel. C.S. Lewis timi pa nih hin thil pakhat a chim i ka duh ngaingai i minung nih hin kan nunnak ah zeitik hmanh ah duhtlin ti hi a um bal lai lo ee ti. Minung nih hin hlam zungzal mi kan ngei. Kan hlammi thil, kan hlam ning hi thil phun thum in a um a ti. A pakhatnak ahcun zeitindah thil kan hlam ti ahcun thil kan duhmi, kan ngaihmi kan hlam tuk ahhin kan taksa tiang in a fak kho. Cu bantuk hlamnak cu kan nei te. A pahnihnak ahcun thil kan hlammi hi zei he dah aa lawh tawn ti ahcun vawlei leng i a ummi thil va ka lak piak ulaw ka dam bak ko lai ti bantuk phun in kan hlammi khi a um ee ti. A pathumnak ahcun zeidah kan hlam ti awk zong kan hngal lo i cu bantuk hlammi kha duhtlin lonak kha minung cio nih kan nei dih ee. Cu bantuk duhtlin lonak le hlammi kan neih tikah hin vawlei thil ah va kawl hlah law ti. Pathian ah khan va kawl law ti. Zeicahtiah cun Pathian kha duhtlin lonak kha kan chungah a kan khumh chihmi a si ti. Cu duhtlin lonak nih cun hlam zungzalmi ngeihnak nih cun Pathian taktak a um ko timi Pathian sin va phaknak ah khan a kan hruai zungzal tiah a ti. Amah zong cu kum 30 le kum nga a ti ah Pathian a zum i a nun aa thlengmi pa a si. Amah hi a innchungkhar cu Khrihfa biaknak in a ṭhangmi si. A pa hi pastor si ko. Asinain a hung upa i ca cawng i khua a ruahmi cu Pathian Khrihfa biaknak hi a ba men, a phung le lam men a si. Cucaah cun Khrihfa ka si ti lai lo tiah aa ngol i a nung ahcun kum 30 le kum nga a ti hnu ah ka nunnak nih hlam zungzalmi a ngei i cu hlam zungzalmi cu vawlei thil zeihmanh nih a di a riamh kho ter bal lo. Ka kawl lengmang nain di a riamhter kho bal lo nain Pathian ka va fuh pan tik ahcun cu ka halmi le ka hlammi vialte cu a lo dih he tiah amah nih tehte zong a rak khaan i cucaah cun kan nunnak hi vawlei thil nih hin zeitik hmanh ah a lung a riamhter khawh ding phun a si lo. Cucaah cun Pathian nih aa tinh deuhmi cu hi vawlei cungah Pathian kawl hna seh tiah a kan tinhmi a si. Cucaah Bawi Jesuh Khrih nih a chimmi bia hi keimah nan ka zumh lo si ahcun vawlei thil in nan kawlmi zong nan i palh tiah a timi hi a hmaan. Minung kan nunnak ah tangka kawl lo awk ṭha lo, rian ṭuan lo awk ṭha lo, khuasak tintuknak kong ruah awk ruah lo awk a ṭha lo. Kan nunnak kong ruah lo awk a ṭha lo. Zei bantuk nunnak sinak dah ka duh timi ruah lo awk a ṭha lo. Zei bantuk reng, zei bantuk sinak dirhmun timi ruah ruah lo awk a ṭha lo. Asinain cu vialte cu Jesuh Khrih nih a kan timi cu keimah nan ka zumh lo si ahcun cu vialte nan ruah ning cu aa palh tiah a kan ti. Cu bantuk i Jesuh Khrih zumhnak i kan thawk lo ahcun zei he dah a lo ti ahcun kan innpa biaknak he kan i lo ko. Kanmah duhnak biaknak kha a si ṭhiamṭhiam. Kanmah nih kan siarem ning in kan duh ning hoih in lam kan sial i kan tuahmi biaknak ṭhiamṭhiam si. Khrihfa lawnglawng hi dakaw a zumhnak i a hramthawk in a dongh tiangah Jesuh Khrih ah aa hngatmi biaknak cu kan si. A sullam cu hla na sak cuahmah mi zong kha a hramthawk in a donghnak kha Khrih ah aa hngat. Na aw a ṭhat deuhnak le na thiam deuhnak ah aa hngat lo. Rian na ṭuan i phaisa na hmuhmi le kan kawlmi vialte zong hi Khrihfa biaknak nih cun a hramthawk in a dongh tiang kha Jesuh Khrih zumhnak ah aa hngat ti kha Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak tuk a si. Cu nun ning in kan nun tikah khan vawlei dang vawlei mi hna nih hin kan nun ning hi aa palh hi ta ti an hngalh khawhnak ding i tehte va si rian kha Bawi Jesuh Khrih nih a kan thlah hnawhchan cu a si. A pahnihnak a chimmi cu dinnak kong a ti. Hi dinnak kong zong hi Jesuh Khrih zumhnak he aa hngat ṭhiamṭhiammi a si. Jesuh nih a timi cu ka pa nih a ka thlah i kei cu ka pa sinah ka kir ṭhan lai. Cuti ka chim ruangah cun vawlei mi hna nih dinnak kong an ruah ning an i palh ti. Tunai ka chimmi biaknak dang nih cun minung dinnak thiamcoternak le Pathian sin phak khawhnak kha anmah minung dinnak ah aa hngatmi si. Asinain Bawi Jesuh Khrih nih keimah cu vancung ah ka Pa sinah ka kai lai. Ka Pa nih vawlei ah a ka thlah ti tikah Paul nih zeitin a fianter? A hung kai ti a sullam cu zeidah a si? A hmasa bik ah a rung ṭum tinak a si. Cucu vawlei tangah khin a vung ṭum tinak a si. Cucaah cun a ṭummi cu vancung le vanpi nih a kaimi kha a si. Cu a kai cu van le vawlei vialte nih amah in an khah dih kha i hngal hna seh tinak caah a si ti. Jesuh Khrih kong a chim tikah Jesuh Khrih a ratnak le vancung a kai ṭhannak kong a chim tikah Jesuh Khrih in vawlei le van le vawlei zeizong vialte hi khat dih hna seh timi aa tinhmi a si. Jesuh Khrih a ṭum hnawhchan le vancung a kai ṭhannak le aa tinhmi cu vawlei le zeizong vialte hi Jesuh nunnak in khah dih kha aa tinhmi a si. Khrihfa mi nih kan zumhmi Pathian vawleicung a ratnak kong hi vawleicung a rak rat tikah hin vawlei i a rawkmi le zeizong vialte minung vialte vancung i i kaipi awkah a si. A rawkmi vialte damter i van ah Pathian sinah i kaipi dih awkah a si. Kan pawngkam biaknak nih cun kha vancung i i kaipi awk ding le nunnak kong vialte kha anmah in aa thawkmi a si. Phundang chim ahcun thla na cam khawh le khawh deuh lonak ah aa hngat. Asinain kannih kan biaknak cu a hram thawk in a dongh tiang Jesuh Khrih kan zumhnak le Jesuh Khrih nih a tuahmi kan i bochan, kan i tlaih pengnak ah aa hngatmi a si. Minung nih hin thil pakhat i tlaih peng ti hi kan i harh bikmi a si. Kan duhnak hi a zing le zan aa ṭhial lengmang. A sullam cu kanmah nih kan lungtlinmi kha tuah kan rak duh peng. Kanmah nih kan amen mi lawng kha tuah kan rak duh peng. Sanan Pathian nih a kan tinhpiakmi tu cu amah nunnak in khah tu kha si. Vawlei le zeizong vialte zong amah nunnak in khahter kha Pathian nih a kan tinhpiak a si. Biakam hlun in siseh biakam thar ah dinnak kong Bible ca kan rel tikah hin a sullam cu zeidah a si? Kan Lai Bible thiang nih hitin a kan lehpiak, Pathian he i rem a ti. Dinnak cu Bawi Jesuh Khrih nih a kan chimhmi cu zeidang vialte nakin Pathian kawl hmasa kha a si a kan ti. Zeidang na kawlmi thil vialte na kawlnak ah pakhatnak i Pathian kha naa sawm pengmi nunnak kha dinnak tiah Baibal ca nih a kan cawnpiak a si. Cu cuticun zumtu hna kan nun tikah hin vawleipi nih hin vawlei mi hna nih hin hi vawlei cungah kan nunning aa palhnak le dinnak an ruahning aa palhnak kong vialte kha an hmuh lai ti Bawi Jesuh Khrih nih a kan chimh a si. Cu bantuk tehte si rian kha Pathian Bawi Jesuh Khrih nih kei zong ka pa nih a ka thlah bantukin kaan thlah ve hna tiah a kan timi a si. Pathian kawl hmasa, Pathian dinnak i hrawm cu nunnak cu dinnak a si. Paul le Silas kha Filipi thong an tlak tikah Filipi thong an thlaknak a ruang kha khuavang doih le camh ei a thiammi nu nih doih le ei a tuah lengmangmi kha Paul le Silas an va phak tikah cun khuachia chuak ti a ṭhawl lai. A ṭhawl tikah a sipuai i a rawk. Kha khuavang ngeitu kha. Cu tikah cun a lungtling lo i Rom cozah sinah a va ṭai, a report. An tlaih hna i an tlaih hlan ah khan fak ngai in an tuk hna. An hrem hna, thong chungah an chiah hna i zanṭim ah Paul le Silas cu hla an sa i cikcin vialte a cat dih i khuaruahhar ngaingai thil a tlung ti kha kan rel. Cu a van dih bak ahcun kha thongcong bawi nih khan A lau tuk i cu thil vialte cu an pule sinah a va chimh hna. Zeitindah an pule nih an ti hna tiah cun a thli tein Paul le Silas kha va kalter zokzok hna u tiah an ti. Elo tiah a ra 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 i thongcong bawi cu Paul le Silas kha khah thil a cangmi vialte kan pule ka va chimh hna i an thin a phang tuk. Cucaah cun a thli in chuak zokzok hna seh tiah an in ti hna tiah a va chimh tikah Paul cu aa lungsi lo. Kha thong chuah kha aa lungsi lo. Zeitindah a ti tiah cun sualnak zeihmanh kan nei lo. Na kan tlaih i na kan tuk, na kan hrem, thong na kan thlak. Atu ah a thli tein phung ning loin va, va zaam u, va chuak u tiah na kan ti ṭhan. A hmaan lo, nan pu le kha va chim hna. Anmah hrimhrim nih phung ning in rak kan chuah hna seh tiah Paul le Silas nih cun an rak leh. Vawlei nih a ruahmi cu a hriamnam le a ṭhawnnak in bia a khiahmi paoh kha a hmaan tiah a ruah. Asinain zumtu hna nih an nunnak in tehte an khaanmi cu zumtu kan si, Pathian kan zumhnak le thawngṭha kan chimnak hi a cozah zong a doh lo i zei bantuk phung zong a buar lo i ningcang te a si. Nanmah duh paoh in nan nawlngaihnak in bia nan khiahmi hi a palh ti kha Paul le Silas nih an rak chimmi a si. Lamkaltu ca kan rel tikah a dongh lei zongah Rom biaceih zung an chuahnak zong kha kan relmi a si. A pathumnak biaceihnak kongah Bawi Jesuh Khrih nih a kan chimhmi cu vawlei uktu pa vawlei uktu pa Satan cu a bia ceih a si cang i cucaah cun biaceihnak kong an ruahmi kha an i palh. Miṭhalo pa a bia ceih si cang cucaah cun biaceihnak kong an ruah ning an i palh te. Jesuh Khrih vailam cung i dantat a sinak vialte kha hi vawlei biaceihtu miṭhalo pa Satan khuachia rianṭuannak vialte tei a sinak hmanthlak a si. Johan dal 18 le dal 19 kan rel tikah hin Bawi Jesuh Khrih kha Pilat nih zeitindah bia a ceih timi kong kha kan rel. Bia a ceih ning kong kha kei hi vawlei cung ka rat hnawhchan cu biatak chim ruah a si tiah a ti tikah Pilat nih a ruahmi le a khuaruah a harmi cu biatak na timi cu zeidah a si ti. A sullam cu kha Pilat nih a lungfianmi cu Rom uknak nih a chimmi lawng kha biatak a si ti a lung a fian ning a si. Asinain Bawi Jesuh Khrih nih a chimmi biatak cu Pathian zumh kha a si. Amah Jesuh Khrih zumh kha a si. Hi vawlei mi hna nih an ruah zungzalmi cu vawlei hi zungzal in kan lenpi lai, vawlei hi a hmun lai ti kha a si. Atu kan pawngkam biaknak zong nih an zumhmi cu vawlei hi a hmun lai ti kha a si. Kannih nih kan zumhmi cu vawlei hi kan kaltak lai ti a si. Cu vawlei tak a kaltak dingmi hna tu nih cun vawlei cungah hin thil ṭha tam bik a tuahtu hna an si tuanbia. Vawlei cung i aa lehthalnak chan tuanbia kan rel tikah samuh a ṭhunka nak vialte Teihpan pinya-shin kan timi fimnak aa thawknak vialte khuazakip ah hmawng ṭhiamtu hna nih an kal i ṭhanchonak rian an ṭuannak vialte a hram a thawktu le a ṭuantu hna Khrihfa an si. Vawlei a kaltak dingin Bawi Jesuh Khrih vancung ram sinak aa zohchih lengmang mi hna nih khan vawlei ah thil ṭha tam bik an tuah. Vawlei aa tinhmi hna nih khan vawlei ah duhfah hakkauhnak in vawlei ah an kawl tikah cun a sifak a har bik an si. Cu nunning vialte hi thlarau nih aan hngalhter hna lai a kan ti. Cucu tuzingka caan ah hin kannih kan rian ngan bik hi Pathian tehte, Pathian minung taktak, Pathian a um taktak i amah Pathian zumh lo hi sual hrampi cu a si. Nunnak kong zong ah hin amah Jesuh Khrih zumh lo hi nun i palh le palh lo, nunning hmaan, nunning taktak kong cu a si ti kha a kan chimh. Cu rian cu kannih nih zumtu hna nih hin kan rian cu tehte ṭuan rian cu a si ti hi Thlarau nih kannih pakhat cio zong kan nunnak ah lam kan hruai ve ko seh ti kha tuzingka caan i nan sinah thazaang pek le sawm kan duhmi hna a si. Kan chim khawhmi Pathian nih kan zapi caah thlua kan chuahpiak ko seh.